מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף טז עמוד ב'. לאמיר הייבן דף טז עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, יוסי בן יועזר אומר שלא לסמוך, יוסף בן יוחנן אומר לסמוך. די משנה גייט דא ברענגען א מחלוקת, און נישט נאר צווישן די צוויי תנאים, נאר פינף sets פון תנאים. די שאלה איז גיי איך מאכן סמיכה אויף יום טוב, צו מאכט מען נישט קיין סמיכה אויף יום טוב. וואס הייסט אזוי? מדרבנן דא א איסור רכיבה, איך קען נישט גיין רייטן אויף א בהמה. יעצט אין דעם איסור ליגט נישט נאר אז איך אליינס זעץ מיך אויף די בהמה, ס'איז אויך יעדע זאך וואס איך בין זיך משתמש מיט א בהמה. און פארדעם, ווען איך וויל גיין מאכן סמיכה, וואס דאס מיינט איך גיי צו צו מיין בהמה, און בכל כוחי געב איך א שלעפ אראפ, געב איך א שטופ אראפ דעם קאפ, בין איך זיך באמת משתמש מיט די בהמה. און די שאלה איז ווען ס'קומט צו יום טוב, קען איך יעצט גיין מאכן די סמיכה צו קען איך נישט מאכן די סמיכה? יעצט אז מען קוקט אריין אין תורה, איז דא עטליכע קרבנות וואס די תורה קלאר פארלאנגט וסמך את ידיו מען דארף גיין מאכן סמיכה. ווי למשל יעדע קרבן נדבה וואס א מענטש ברענגט, מוז מען גיין מאכן סמיכה אויף דעם. so אויף דעם נישטא קיין שאלה, אוודאי גיי איך מאכן סמיכה. די שאלה איז נאר ווען ס'קומט צו א קרבן וואס באמת אין תורה שטייט נישט קלאר, ווי למשל א שלמי חגיגה. די שאלה איז דארטן מאך איך דארטן אויכעט סמיכה צו מאך איך נישט קיין סמיכה? און אויף דעם גייט די משנה יעצט ברענגען א גאנצע מחלוקת, איינער האלט מען מאכט יא סמיכה, און איינער האלט מאכט נישט קיין סמיכה. יעצט טאמער דו ווילסט וויסן וואס טו איך בשעת איך מאך סמיכה, okay איך גיי צו די בהמה איך געב א קוועטש אפ, וואס איז די גאנצע תכלית דערפון? תירוץ איז אזוי. ווענדט זיך וואס פאר קרבן דו ברענגסט. אז דו ברענגסט א קרבן וואס איז א חטאת, א קרבן וואס כאילו קומט פאר אן עבירה פאר עוולה וואס דו האסט געטון, דעמאלס מאכט ער סמיכה, און בשעת סמיכה זאגט ער וידוי, ער בעט זיך איבער, חטאתי, עויתי, פשעתי, איך האב פאלש געטון, איך גיי זיך פארבעסערן. דאס טוט ער בשעת ער מאכט סמיכה. אז ער ברענגט למשל א שלמי נדבה, אלס שכוח צום באשעפער, איז דעמאלס פארקערט, ער מאכט סמיכה און ער געבט א דאנק א לויב פארן באשעפער, א שבח והודאה, שכוח פאר כך וכך, דאס מאכט ער בשעת דא ער גייט מאכן סמיכה. און די שאלה איז יעצט למשל ביי אונזערע קרבן חגיגה, וואס דאס איז טאקע א שלמים אבער עס איז א שלמי חגיגה, און די תורה זאגט נישט קלאר דארט מען דארף גיין מאכן סמיכה. די שאלה איז לערן איך עס יעצט ארויס פון קרבן נדבה? און מ'וועט זען ביסל בעסער באלד וואס איז באמת דא געווען די מחלוקת, צו מאך איך יא סמיכה מאך איך נישט סמיכה, לאמיר ווארטן אויף דעם. אבער על כל פנים דא האב איך יעצט א מחלוקת, די גמרא ברענגט יעצט פינף sets פון תנאים וואס זיי קריגן זיך, מאך איך יא סמיכה צו מאך איך נישט סמיכה. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, יוסי בן יועזר אומר שלא לסמוך, יוסף בן יוחנן אומר, לסמוך מען דארף יא מאכן סמיכה. יעצט רשי ברענגט ארויס אן אינטערעסאנטע זאך, רשי זאגט, וזוהי מחלוקת ראשונה שהיתה בימי חכמי ישראל. דאס מיינט צו זאגן, די תורה איז איבערגעגעבן געווארן פון משה רבינו, משה רבינו געגעבן פאר יהושע, יהושע לזקנים, און אזוי ווייטער די תורה געפארן. ביז מען שטייט דא ביי די אנהייב פון די בית שני, און אויף איינמאל די קעפ פון כלל ישראל געווארן אביסל קלענער, מען האט שוין אזוי זיך געקענט פארנעמען, און אויף איינמאל מאכן זיך דא מחלוקת'ן, און אויף דעם זאגט רשי זאלסטו וויסן די מחלוקת דא, דאס איז די ערשטע מחלוקת, וואס די מחלוקת האט זיך נישט נאר געהאלטן ביים ערשטן אנהייב בית שני, נאר ס'איז אראפגעגאנגען פון איין דור צום צווייטן, כסדר געווען די מחלוקת, איינער געהאלטן מען מאכט יא סמיכה, איינער געהאלטן מאכט נישט קיין סמיכה, און מען באלד דארף עס בעסער פארשטיין וואס איז באמת זייער מחלוקת און וואס קריגט מען זיך. און אויף דעם זאגט די משנה, יוסי בן יועזר אומר שלא לסמוך, יוסף בן יוחנן אומר לסמוך. יהושע בן פרחיה אומר שלא לסמוך, נהרדעא אביילי אומר לסמוך. יהודה בן טבאי אומר שלא לסמוך, שמעון בן שטח אומר לסמוך. שמעיה אומר לסמוך, אבטליון אומר שלא לסמוך. הלל ומנחם לא נחלקו, אבער יצא מנחם, מנחם איז ארויסגעגאנגען פון די סנהדרין, און נכנס שמאי. שמאי אומר שלא לסמוך, הלל אומר לסמוך. איז האבן דא א set פון פינף תנאים, וואס זיי קריגן זיך איינער זאגט מען מאכט יא סמיכה, און איינער זאגט ניין מען מאכט נישט קיין סמיכה. איז די משנה גייט דא זאגן, פון וועם רעדט מען דא בכלל? זייער פיין ס'מער פינף sets. פון וועם רעדט מען דא? וועלכע סארט מענטשן? און אויף דעם דארף מען אביסל בעסער פארשטיין וויאזוי עס האט געארבעט די גאנצע סנהדרין. די סנהדרין וואס איז געמאכט געווארן פון 71 דיינים, פארשטייט זיך די גרעסטע פון כלל ישראל, זיי זענען געווען אויכעט א חלק, זיי זענען געווען די גאנצע סנהדרין, און העכער זיי איז געווען נאכאמאל דא איינער וואס זיי האט געפירט די גאנצע סנהדרין. און באמת איז דא געווען צוויי positions. ס'איז געווען די העכסטע position, די גרעסטע פון זיי אלע, דאס איז געווען די נשיא, די second אין command, די סגן, ער ווערט אנגערופן די אב בית דין. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, הראשונים היו נשיאים ושניים להם אב בית דין. איך האב דיר דא געברענגט צען נעמען, אבער אייביג א set, ער האט געזאגט אזוי, געזאגט אזוי, ער האט געזאגט אזוי, געזאגט אזוי, איז די ערשטע נאמען וואס איך האב דא דערמאנט, זאלסטו וויסן דאס איז אייביג די נשיא, די צווייטע וואס איך האב דערמאנט, דאס איז זיין סגן, דאס איז די אב בית דין. און פאר דעם לאמיר דאס אנקוקן אויף א chart. למשל, איך האב די יוסי בן יועזר, זאלסטו וויסן איך האב דערמאנט זיין נאמען ערשט, אה, ווייל ער איז די נשיא, ער איז די העכסטע position, און שפעטער האסטו יוסף בן יוחנן, וואס ער איז די סגן. האסט יהושע בן פרחיה, וואס ער איז דער נשיא, ער איז די העכסטע position, שפעטער האסטו נטעי ארבלי וואס ער איז געווען די אב בית דין. דאס הייסט יעדעס מאל ווען איך האב דיר דערמאנט די set, און אויב די ערשטע נאמען וואס איך האב דיר געזאגט זאלסטו וויסן דאס איז די נשיא, די צווייטע פון וועם איך האב גערעדט, דאס איז די אב בית דין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, פאר מ'וועט אריינגיין די גאנצע סמיכה, איך קען יא מאכן, קען נישט מאכן, וואס די סברה, צו וואס, זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שלושה מזוגות הראשונים שאמרו שלא לסמוך, ושניים מזוגות האחרונים שאמרו לסמוך, היו נשיאים, ושניים להם, אבות בית דין דברי רבי מאיר. זאגט רבי מאיר אזוי האט יעצט מסביר געווען די משנה, איך האב דיר געברענגט דא צען נעמען, דאס הייסט פינף sets, די ערשטע דריי נעמען וואס איך האב דיר געברענגט זיי האבן אלע געהאלטן לא לסמוך, זאלסטו וויסן די ערשטע דריי נעמען וואס איך האב דא דערמאנט, דאס איז אייביג געווען די נשיא, שפעטער ווען מ'האט גערעדט פון די וואס האלטן לסמוך האב איך געטוישט, כ'האב ערשט געברענגט די נעמען פון די וואס האבן געהאלטן לסמוך, דאס זענען געווען די לעצטע צוויי sets וואס מ'האט דא געברענגט, שמעיה מיט הלל, זאלסטו וויסן ווייל זיי ווייטער זיי זענען געווען די נשיאים, דערמאן איך זייער נאמען ערשט, ווייל דאס איז געווען די נשיא. דאס הייסט די משנה מיט ר' מאיר באמת זאגט די זעלבע זאך, זאלסטו וויסן, די ערשטע נעמען וואס איך האב דערמאנט דאס איז אייביג געווען די נשיאים. וחכמים אומרים, חכמים זאגן זאלסטו וויסן ניין, אויף איין פרט בין איך זיך חולק. און ער זאגט אזוי, יהודה בן טבאי אב בית דין, ושמעון משטח נשיא. וואס דו האסט פריער פארשטאנען אז יהודה בן טבאי איז געווען דער נשיא און שמעון משטח ער איז געווען די צווייטע position ער איז נאר געווען די אב בית דין, אויף דעם קריגן זיי זיך און חכמים זאגן ניין, זאלסטו וויסן יהודה בן טבאי ער איז נישט געווען נשיא, ער איז געווען נאר די אב בית דין, שמעון משטח ער איז געווען די נשיא. דאס הייסט האבן דא א מחלוקת צווישן איין set ווער איז דארטן געווען די נשיא, איז יהודה בן טבאי געווען די נשיא, אדער ניין איז שמעון משטח געווען די נשיא. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, מאן תנא להא דתנו רבנן, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא און לאמיר פארשטיין ווי וועמען גייט די ברייתא. זאגט ער אזוי, אמר יהודה בן טבאי, יהודה בן טבאי געזאגט, ווי מען זעט דא דער רבי איז איינגערינגלט, ווייל ווי מען זעט אייביג די נביאים, נישט געווען קיין נביא וואס איז געהייסן מיט א נאמען רב, ווערט שוין אנגערופן ר' שמואל, עמוס, חזקיה, אלע אלע נעמען זי יחזקאל, עמוס, דוד המלך, שלמה, דאס הייסט קיינמאל נישט געווען קיין נאמען, עפעס א רב, עפעס א טיטל פארן נאמען. וואס מער די דורות גייען אראפ, איז דעמאלטס האט מען זיך אנגעהויבן די טיטלעך. און מען זעט באמת ביי די תנאים זעט מען אויך אז דא תנאים וואס האבן בכלל נישט קיין טיטל, דאס איז די גרעסטע טיטל, בכלל נישט האבן קיין טיטל, שפעטער האסטו רבן, שפעטער האסטו רבי, און שפעטער האסטו רב, און ווען עס קומט צו די אמוראים, דעמאלטס האסטו רב, דאס הייסט ווייטער זעט מען ווי די דורות זענען אראפגעגאנגען האט מען צוגעלייגט טיטלעך, ווי און דא קענסטו אביסל אויסארבעטן די גדלות אין די צייטן ווען זיי האבן געלעבט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר יהודה בן טבאי, זאגט יהודה בן טבאי, ארבה נחמה, איך וועל נישט זוכה זיין צו נחמת ציון, אם לא הרגתי עד זומם, אויב איך האב נישט געהארגט די עד זומם, להוציא מלבן של צדוקים, שהיו אומרים, אין עדים זוממין נהרגין, עד שיהרג הנידון. דאס הייסט אזוי. יהודה בן טבאי זאגט אונז א אינטערעסאנטע זאך. מיר ווייסן ס'איז דא א דין פון עדים זוממים. דאס הייסט לאמיר זאגן צוויי עדים קומען צו בית דין, זיי שטעלן זיך פאר בית דין, זיי זאגן קוק אהער, דער מענטש דא, ער האט געהארגעט א צווייטן, און ער איז חייב מיתה. פארשטייט זיך בית דין פרעגן אויס די עדים, מען גייט אדורך די גאנצע מעשה, און מען זעט יא, די מעשה איז אמת, זאלסטו וויסן יענער איז חייב מיתה. יעצט, די שאלה איז ווען די צוויי עדים באמת זענען נישט קיין כשר'ע עדים, דאס הייסט זיי האבן דא אויפגעמאכט א מעשה, און באמת קען מען זיי אפפרעגן, און לאמיר זאגן ס'איז געקומען נאך א set עדים, און זיי זאגן, וואס עפעס, עמנו הייתם באותו זמן באותה שעה. דו קומסט זאגן אז דו האסט געזען וואס יענער האט געטון, און פאר דעם יענער איז חייב מיתה, ענק זענען בכלל נישט געווען דארטן, ענק זענען געווען מיט אונז ערגעץ א צווייטע פלאץ, מיט אונז זענען ענק געווען אויף א צווייטע פלאץ אינגאנצן, ס'קען נישט זיין ענק האבן געזען די מעשה, און פאר דעם ענק זענען עד זוממים, אפגעפרעגטע עדים. אויף דעם די הלכה איז, ועשיתם לו כאשר זמם, דאס הייסט מען דארף טון פאר די עדים וואס זיי האבן געוואלט טון פאר יענעם. און דא איז שוין געווען א מחלוקת צווישן די צדוקים מיט מיט די חכמים, ווען באמת געב איך די זעלבע שטראף פאר די עדים וואס זיי האבן געוואלט טון פאר יענעם? איז דאס נאר אויב יענער האט מען שוין געהארגעט און דעמאלס האט מען געכאפט איין מינוט דאס זענען עדים זוממים, דעמאלס געבט מען זיי אזא שטראף און מען הארגעט זיי אויכעט. אבער אויב יענעם האט מען נאכנישט געהארגעט, דעמאלס די עדים זוממים גייט מען אויך נישט הרג'נען. אדער ניין, אפילו ווען מען האט יענעם נאכנישט געהארגעט, מען האט געענדיגט דעם פסק דין, זאלסטו וויסן, דו האסט געוואלט מען זאל יענעם הרג'נען, און מען האט דיך יעצט געכאפט, דיך עדים, אז ענק זענען פאלש, זאלסטו וויסן גייט מען ענק אויספירן די זעלבע קנס, די זעלבע שטראף גייט מען ענק אויכעט געבן. און דא געווען א שאלה צווישן חכמים מיט די צדוקים, ווי אזוי פסק'נט מען? און די שאלה איז געווען דא אין א פסוק. דאס הייסט אזוי, די צדוקים האבן געטענה'ט, אין פסוק שטייט נפש בנפש, און פון דעם האבן זיי געטענה'ט, ס'איז נאר ווען איך האב שוין געהארגעט יענעם, דאס הייסט בית דין האט שוין אויסגעפירט און יענעם האט מען טאקע געהארגעט, און יעצט שטעלט זיך אויס די צוויי עדים זענען געווען פאלש, אה, וויבאלד ס'איז נפש בנפש, איינס קעגן דעם צווייטן, יענעם האט מען שוין געהארגעט, אה, יעצט גיי איך הרג'נען די עדים אויכעט. אבער אויב יענער איז נאכנישט געהארגעט געווארן, אפילו די פסק דין האט זיך שוין געענדיגט, זאגן זיי ניין, מען הרג'עט נישט די עדים. אזוי האבן די צדוקים געלערנט. חכמים האבן געלערנט אנדערש, חכמים זאגן ניין, די פסוק זאגט אונז כאשר זמם לעשות לאחיו, ער איז נאך זיין ברודער, יענער לעבט נאך, אויב דו האסט געוואלט אויספירן אזא סארט זאך, און דו האסט געוואלט יענער זאל ווערן געהארגעט, זאלסטו וויסן גייט מען דיך הרג'נען, איי יענער איז קיינמאל נישט געווארן געהארגעט, ס'מאכט נישט אויס, דו האסט געוואלט יענעם הרג'נען, דארף מען דיך הרג'נען. איי וואס מאכן זיי מיטן פסוק נפש בנפש? דאס איז אז די פסק דין דארף שוין זיין געענדיגט. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, זאגט יהודה בן טבאי, אראה בנחמה אם לא הרגתי עד זומם, דאס הייסט איך האב יא געהארגעט דעם עד זומם פאר מען האט אים אויסגענומען די לת פאר יענעמס פסק איז געווארן אויסגעפירט, להוציא מלבן של צדוקים, אויסצונעמען פון די הארץ פון די צדוקים שהיו אומרים אין עדים זוממים נהרגין עד שיהרג הנידון, ביז די נידון עט שוין ווערן געהארגעט, און איך האב יענעם ארויסגענומען לתליה, איך האב אים שוין געהארגעט פאר בכלל יענער איז געווארן געהארגעט. יענער איז קיינמאל גארנישט געשען, מ'האט טאקע גע'פסק'נט אויף אים, אבער למעשה מ'האט עס נאכנישט געהאט אויסגעפירט און שפעטער האט מען געכאפט די עדים זענען פאלש, זאלסטו וויסן האב איך גענומען דעם עד און איך האב אים געהארגעט. ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. יעצט אין זיינע ווערטער זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך און ער זאגט לא הרגתי עד זומם. עד מיינט איינס. דאס הייסט, לאמיר זאגן אין אונזערע מעשה, איך האב דא צוויי עדים, ראובן מיט שמעון, זיי זאגן זאלסטו וויסן לוי איז שולדיג ער איז חייב מיתה. יעצט וואס למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט, מען האט גע'פסק'נט, ס'איז טאקע אמת, און יעצט איז למעשה געווארן געוואר געווארן, דער ראובן איז א עד שקר. דער ראובן האט קיינמאל נישט געקענט זיין דארטן, נאך פרישע עדים קומען זאגן וואס עפעס, עמנו הייתם, די גאנצע מעשה הייבט זיך נישט אן. דער שמעון, אים קען מען נישט אפפרעגן, ער איז אפשר טאקע געווען דארטן, אבער ראובן איז א שקרן. די שאלה איז יעצט ווען איך פרעג נאר אפ איין עד, קומט שמעון בשט קומט יהודה בן טבאי זאגן זאלסטו וויסן, אה די איין עד אים האב איך ארויסגענומען און איך האב אים געהארגעט ער איז געווען א עד זומם. און אין אמת'ן אריין דאס איז א מורא'דיגע טעות. ווי די גמרא זאגט אים, אמר לו שמעון שטח זאגט אים שמעון שטח, וואס? דו האסט יעצט געהארגעט איין עד ווייל ער האט זיך אויסגעשטעלט ער איז געווען א שקרן אבער זיין חבר איז געווען okay? זאגט אוי וויי, אראה בנחמה אם לא שפכת דם נקי, זאלסטו וויסן דו האסט געהארגעט דא א אומשולדיגער מענטש, דו וואלסט נישט געמעגט הרג'נען דעם עד וואס האט געזאגט פאלש. שהרי אמרו חכמים, חכמים האבן דאך געזאגט, אין עדים זוממין נהרגין עד שיזמו שניהם, איך מוז ביידע אפפרעגן, ואין לוקין עד שיזמו שניהם, די זעלבע זאך אויב זיי האבן געוואלט געבן מלקות פאר א צווייטן, און זיי האבן זיך אויסגעשטעלט איינער פון זיי איז א עד זומם, זאלסטו וויסן מען געבט זיי נישט יעצט מלקות נאר אויב ביידע זענען געווען עד זוממים, ואין משלמין ממון עד שיזומו שניהם, די זעלבע זאך אויב האבן זיי געוואלט יענעם מחייב זיין געלט, ווייטער אויב איינער געווארן אפגעפרעגט, גיי איך נישט נעמען יעצט קיין געלט פון די עדים זוממים, פארוואס ווייל איך מוז נעמען ביידע עד שיזומו שניהם. זאגט אים איין מינוט, דו האסט דא פאלש גע'פסק'נט. דו יהודה בן טבאי, דו האסט איינעם געהארגעט, דו האסט פאלש געטון, מען קען נאר הרג'נען דעם עד אויב ביידע זענען געווארן אפגעפרעגט. מיד קיבל עליו יהודה בן טבאי שאינו מורה הלכה, האט ער זיך גלייך אונטערגענומען איך גיי שוין מער נישט פסק'נען אלא בפני שמעון בשטח, נאר אויב שמעון בשטח איז דארטן, דאס הייסט איך זאל האבן א backup טאמער זאג איך עפעס פאלש זאל ער מיך פאררעכטן, קוק וואס איך האב דא געטון, איך האב דא געהארגעט בטעות א מענטש. און כל ימיו של יהודה בן טבאי היה משתטח על קברו של אותו הרוג, ער האט זיך מורא'דיג האט זיך מורא'דיג געשטערט אויף דעם, האט זיך מורא'דיג שטארק וויי געטון אויף דעם, האט זיך אויסגעשטעקט דארטן אויפן קבר, האט זיך געגאנגען איבערבעטן, והיה קולו נשמע, און מען האט אים געהערט ווי דער קול קומט ארויס דארטן ביי יענעם קבר, און כסבורין העם לומר, דער עולם האט כאילו געשמועסט, שקולו של הרוג הוא, דאס איז דא די קול וואס מען הערט דא פון די מענטש וואס איז געווארן געהארגעט דא בטעות, כאילו עס איז מוחה, מען האט מיך געהארגעט פאר גארנישט און פאר נישט. אמר להם, האט אבער געזאגט יהודה בן טבאי צום עולם, ניין זאלסטו וויסן, קולי הוא, די noises וואס מען הערט פון דארטן, און ענק שטייען דאך פון דערווייטנס, ענק הערן עפעס קולות, זאלסטו וויסן דאס איז מיינס א קול, תדעו, איך וועל אויפווייזן שלמחר הוא מת, איך וועל שטארבן איין טאג, ואין קולו נשמע, וועסטו הערן אז ס'איז אלעס שטיל דארטן, און פאר דעם איך בין עס דאס, איך בין דער וואס שרייט דארטן ביי די קבר, איך גיי צו יענעם איך בעט אים איבער וואס איך האב אים געהארגעט אויף א פאלשן וועג. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, האט רב אחא בריה דרבא געזאגט צו רב אשי, ער זאגט אזוי מיט א זיכערקייט ס'איז זיין אייגענע קול, ס'הייסט מיר קענען נישט זען מיר קענען נאר הערן, אבער ער זאגט אזוי, די יהודה בן טבאי זאגט אזוי קלאר ס'איז זיין קול, נישט די מת, זאגט ער אפשר ניין ודילמא פייסי פייסי, דאס הייסט ער זאגט אונז עסטו זען איך וועל נישט דא זיין אויפן וועלט, עט עס זיין שטיל, זאגן זיי יא אפשר טאקע ס'זאל זיין שטיל אבער די סיבה איז ווייל דער מענטש האט אים מוחל געווען האט אים טאקע געקענט איבערבעטן או בדינא תבעיה אדער דער מת די הרוג דא עט אים תובע זיין לדין פארדעם איז יעצט שטיל און פארדעם זאגן זיי מיר זענען נישט אזוי זיכער אז די קול וואס מען הערט דא איז נישט פונעם מת נאר איז פון דיך פון יהודה בן טבאי. איז על כל פנים פרעגט די גמרא יעצט אזוי, האבן דא געהאט א אינטערעסאנטע מעשה, דאס הייסט אז יהודה בן טבאי האט פאלש גע'פסק'נט, ער האט בטעות איינעם גע'הרג'עט, און ער זאגט זאלסטו וויסן, שוין מער גיי איך נישט פסק'נען, נאר ווען שמעון בן שטח איז דארטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא יעצט פארשטיין די מחלוקת וואס מען האט דא געהאט אין די משנה, ווער איז געווען די נשיא, ווער איז דא געווען די אב בית דין, מני הוא, ווי וועם גייט די גאנצע ברייתא? זאגט אזוי, אי אמרת בשלמא ר' מאיר, אויב זאגסטו מיר מ'גייט לפי ר' מאיר, דאס הייסט יהודה בן טבאי, ער איז געווען דער נשיא, שמעון בן שטח איז געווען second אין command, ער איז געווען דארטן אב בית דין. און אויב אזוי פארשטיי איך, אי אמרת בשלמא ר' מאיר דאמר שמעון בן שטח אב בית דין, רבי יהודה בן טבאי, נשיא, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקא מורה הלכה בפני שמעון בן שטח. פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, ער אלס נשיא האט גע'פסק'נט ביז אהער, און ער קען פסק'ן ווייל ער איז דער העכסטע אין command, איז האט ער גע'פסק'נט, אמאל האט ער גע'פסק'נט מיט שמעון בן שטח דארטן, אמאל נישט מיט שמעון בן שטח בן דארטן, אבער ער איז דאך דער נשיא, קען ער פסק'נען וואס ער וויל, און ער איז צוגעקומען צו זיין טעות, ווייל ער איז געווען דער העכסטע position, און קיינער נישט געווען דארטן זאל אים מעורר זיין, פיין האט ער פאלש גע'פסק'נט. זייער קלאר פארשטענדליך. אבער אלא אי אמרת רבנן, אויב ווילסטו אבער גיין בשיטת רבנן, אז יהודה בן טבאי איז נישט געווען דער נשיא, יהודה בן טבאי איז נאר געווען דער second אין command, ער איז נאר געווען דער אב בית דין. אויב אזוי דאמרי, וואס זיי זאגן רבנן, יהודה בן טבאי אב בית דין, שמעון שטח איז נשיא, אויב אזוי פרעג איך דיר, אב בית דין בפני נשיא מי מורה הלכה? ער שטעלט זיך אויף און ער זאגט, וויי, קוק איך האב דא פאלש גע'פסק'נט, דאס הייסט איך האב דא גע'פסק'נט אן קיין איינעם לעבן דעם, און פון דעם בין איך צוגעקומען צו א טעות, פון יעצט און ווייטער גיי איך דאס פאררעכטן. איז לאמיר א מינוט פארשטיין, וואס האט ער געטון ביז יעצט? ער האט גע'פסק'נט אליין. פרעגט די גמרא, ווי קען זיין דער אב בית דין זאל פסק'נען אליינס? אין די שטאט וואוינט דא שמעון בן שטח, שמעון בן שטח איז דער נשיא. אויב אזוי, אז דו ביסט נאר second אין command, קענסטו נישט גיין פסק'נען פאר דיין רעבין. און ס'מיינט נישט ממש דיין רבי מוז זיצן דא פאר דיך, ס'מיינט ווילאנג דיין רבי איז דא אין געגנט, ער איז דא אין שטאט, קענסטו נישט פסק'נען. און ווי קען זיין יהודה בן טבאי גייט דא פסק'נען? און יעצט זאגט ער פון יעצט און ווייטער גיי איך נישט. וואס הייסט פון יעצט און ווייטער? דו ביסט anyway נאר second אין command, ווער ביסטו בכלל צו פסק'נען? אלא מאי וויל ער זאגן לכאורה א ראיה צו רבי מאיר. און אויף דעם זאגט גמרא לא. אין אמת אריין קען איך פארשטיין דאס אויך לפי רבנן. איי ווער איז ער געווען דא צו פסק'נען? וועל איך דיר זאגן אזוי. אוודאי בשעת די מעשה וואס ער האט גע'פסק'נט פאלש, וואס יענער איז אוועק, מ'האט אים גע'הרג'עט, מוז זיין אז שמעון שטח איז בכלל נישט דא געווען. אה, די נשיא איז נישט דא, גייט מען צום אב בית דין, און די אב בית דין בטעות האט ער גע'פסק'נט פאלש. אבער יעצט וואס נעמט ער זיך אונטער? וואס איך גיי נישט פסק'ן אליינס? אוודאי גייסטו נישט פסק'ן אליינס, דער שמעון בן שטח איז דאך דא. נאר וואס מאי קיבל עליו דקאמר, זאגט מלא איצטריפא, דאפילו איצטריפא נמי לא מצטרפינא. אוודאי האט ער געוואוסט אליינס פסק'נען קען ער נישט. און אוודאי האט ער אייביג געדארפט פסק'נען צוזאמען מיט שמעון בן שטח. און נאר וואס האט זיך אונטערגענומען איז זאלסטו וויסן אז אויב ס'מאכט זיך דא עפעס א אנדערע פאל א ממונות'דיגע זאך א קליינע בית דין וויל זיך צוזאמשטעלן וואס באמת יעדער פון די דריי דיונים האבן דעם כח אליינס צו פסק'נען נאר מ'וויל מיך רופן זיי דיך מצטרף יעדער מטעם באקומען דארף מען א דריטן זיי דיך מצטרף אויף דעם וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן ניין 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 איך וויל זיך נישט מצטרף זיין איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם אויב שמעון בן שטח איז דארטן קום איך זיך מצטרף זיין אנע דעם איך וויל זיך נישט מצטרף זיין. גיין פסק'ן אליינס דאס קען איך anyway נישט בעצם ווילאנג מ'שטייט דא פון א גרעסערע זאך ווייל ס'איז דא שמעון בשטח. נאר אפילו א קלענערע זאך וואס דארטן וואלט איך יא געקענט, פון יעצט און ווייטער זעה איך מיר צוקומען צו א טעות, זאלסטו וויסן, איך נעם זיך אונטער, איך גיי נאר פסק'ן איך גיי זיך נאר מצטרף זיין, אין בית דין הגדול אוודאי וועט שמעון בשטח anyway זיין דארטן, אפילו עס איז א קליינע זאך, איך וועל זיך נאר מצטרף זיין אויב שמעון בשטח איז דארטן, אויב שמעון בשטח איז נישט דארטן, אפילו איך מעג, זאלסטו ניין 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 חמור, איך וויל מער נישט פסק'נען, היות זעהט זיך מ'איז שוין צוקומען צו א טעות, און דאס איז געווען זיין קבלה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אפילו לפי חכמים קען מען דאס אויכעט זייער קלאר פארשטיין. איז געשטאנען אין די משנה אז יצא מנחם ונכנס שמאי, און אויף דעם פרעגט די גמרא להיכן יצא? וואס איז געווען די מעשה מיט מנחם? ער איז געגאנגען, וואס הייסט ער איז געווען א חלק פון סנהדרין, און ער איז ארויסגעגאנגען, וואס איז די מעשה דא? איז אביי אמר, יצא לתרבות רעה, אפגעגליטשט פון וועג, פאר דעם איז ארויסגעגאנגען פון סנהדרין. רבא אמר רבא זאגט ניין, יצא לעבודת המלך, ער איז געווארן א שר. ווי ס'שטייט דארטן טאקע אז הורדוס המלך איז באמת נישט געווען איינער פון די משפחה פון קעניגן. און דער קליינער מנחם ווען ער איז נאך געווען קליין האט געזאגט זאלסטו וויסן איך זאג א נבואה אויף דיך אז דו גייסט איינער טאג ווערן קעניג. און ער האט אים אויסגעלאכט איך קעניג איך קום נישט פון א משפחה פון קעניגן. האט ער געזאגט ניין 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 זאלסטו וויסן איך זאג א נבואה דו גייסט זיין דער קעניג. איז יעצט טאקע וואס הורדוס איז געווארן קעניג האט ער מורא'דיג שטארק מכיר טוב געווען, ער האט געזען אה וואס פאר א קלוג קינד דאס איז, און פארשטייט זיך דער מנחם איז שוין געווארן גרויס ביז יעצט, האט ער אים אריינגערופן און זאגט איך וויל זאלסט ווערן א שר ביי מיך. איז דער מנחם האט אנגענומען דעם פאסטן, ווייל ער האט פארשטאנען אז אט דער רוימישער קעניג וואס איז אינטערעסירט אין אים, און ער קען עפעס טון פון אינעווייניג קען ער שתדל'ן פאר כלל ישראל, קען מבטל זיין גזירות, האט ער געזאגט פיין איך וועל קומען. און פאר דעם איז ער ארויסגעגאנגען פון סנהדרין און יצא מנחם לעבודת המלך. אבער ויצאו עמו שמונים זוגות תלמידים לבושין סריקין זאלסטו וויסן מיט אים זיי מיטגעגאנגען ס'איז ארויסגעגאנגען מיט אים שמונים זוגות תלמידים, אכציג פאר פון תלמידי חכמים, לבושין סרוקים, אנגעטון בגדי מלכות, דאס הייסט חס ושלום צו זאגן איז געגליטשט פון וועג זאגט רבא, פארקערט איז געווארן גאר גרויס איז געווארן א שר, אבער פארשטייט זיך די תורה האט ער נישט פארגעסן, ווייל ויצאו עמו שמונים זוגות תלמידים לבושין סריקין. אמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן, לאמיר צוריק גיין יעצט צו אונזערע משנה, די משנה האט געהאט געברענגט א מחלוקת, יא סמיכה, נישט סמיכה, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא, וואס איז בכלל דא די גאנצע קלער. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב שמן בר אבא אמר רבי יוחנן, לעולם אל תהא שבות קלה בעיניך, א דין דרבנן, ווי למשל דא לגבי סמיכה, זאל נישט זיין לייכט אין דיינע אויגן, שהרי סמיכה אינה אלא משום שבות, די גאנצע דין פון סמיכה, די איסור דערפון איז דאך נאר א דין דרבנן, ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, רבנן האבן געזאגט מען טאר נישט רייטן אויף א בהמה, און ס'מיינט נישט נאר די רייטן, ס'מיינט יעדע זאך זיך משתמש זיין מיט די בהמה קען איך נישט טון. זאלסטו וויסן אבער, ונחלקו בה גדולי הדור, דו זעסט דאך די משנה ברענגט אונז צען תלמידי חכמים, צען תנאים, וואס זיי קריגן זיך אין די דרבנן, קען איך עס יא מאכן קען איך עס נישט מאכן. און פון דעם זאגט ער, זיי נישט מבזה אין דעם, דאס הייסט נעם עס אן מיט א ערנסטקייט. נאר די גמרא וויל דא פארשטיין בעסער די ווערטער, רבי יוחנן זאגט עפעס אינטערעסאנטע מימרא, וואס זאגט ער דא, וואס איז ער מחדש, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, פשיטא, דאס איז דאך פשוט, וואס קומט ער מיר זאגן אז די גאנצע רכיבה איז דאך א דרבנן, פאר דעם סמיכה איז דרבנן, ס'איז אינו אלא משום שבות, שכוח, איך ווייס דאס, דאס איז נישט קיין חידוש וואס רבי יוחנן דארף מיר קומען זאגן, און פון דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס קומט רבי יוחנן דא זאגן, וואס נאר אז דאס סמיכה איז א דרבנן, קען נישט זיין, דאס איז נאר די פשוט. וויל די גמרא זאגן ניין ניין ניין, שבות מצוה איצטריך ליה. רבי יוחנן וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, כאטשיג וואס באמת טאקע ס'איז נאר די איסור דרבנן. און אפשר וואלט איך געמיינט קוק אהער, איך ווייס דא א דין דרבנן איך טאר נישט מאכן קיין סמיכה, איך קען זיך נישט משתמש זיין אויף א בהמה, אפשר דאס איז סתם ביי מיך אין גארטן, איך וויל שפילן מיט א בהמה קען איך עס נישט טון, אבער ווען איך קום מקיים זיין א מצוה פון סמיכה, אפשר מעג איך עס יא טון? אפשר דאס איז דער חידוש פון רבי יוחנן, קא משמע לן ניין, איך ווייס ס'איז דא א מצוה פון סמיכה, אבער וויבאלד רבנן האבן עס גע'אסר'ט זאלסטו וויסן ניין איז דאס אסור. פרעגט די גמרא ניין הא נמי פשיטא דאס איז אויך נישט קיין חידוש, דאס איז א קלארע משנה, די משנה אין ביצה דף ל"ו עמוד ב' זאגט אונז זייער קלאר א גאנצע ליסט פון זאכן וואס באמת זענען איסור דרבנן, אבער היות ס'איז טאקע שבת, אבער ס'איז טאקע איסור דרבנן, די איסור דרבנן איז חי וקיים, איי איך דארף מקיים זיין עפעס א אנדערע מצוה, און דארטן רעדט מען פון זאכן וואס זענען בשעת איך וויל מקיים זיין א מצוה, אויף דעם זאגט די משנה ניין קען איך עס נישט טון, און פאר דעם ווייטער רבי יוחנן וועט פשוט קומען זאגן, דו האסט א דין דרבנן, דו האסט א מצוה זאלסטו וויסן דרבנן איז שטערקער. שכוח, אויף דעם זאגט גמרא פשיטא ס'איז אויך פשוט, ס'איז א משנה אין ביצה. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, לאפוקי ממאן דאמר בסמיכה גופא פליגי. אויף דעם וויל איך דיר זאגן ניין ניין ניין. רבי יוחנן וויל דא מחדש זיין א צווייטע זאך. ווי מ'האט שוין פריער קורץ דערמאנט, באמת איז דא דא א מחלוקת בכלל, איז דא א חיוב סמיכה צו נישט דא קיין חיוב סמיכה אויף אזא סארט קרבן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, רבי יוחנן וויל מחדש זיין זאלסטו וויסן, זאלסטו וויסן דא אונז אונזער משנה דא האט בכלל נישט די שאלה, אונזער משנה האט פארשטאנען אז ס'איז דא א חיוב מען מוז מאכן סמיכה אפילו ס'איז נאר א שלמים וואס איז טאקע נישט וואס איז א חובה, און באמת לערן איך עס נאר ארויס פון שלמים זענען א נדבה, זאלסט וויסן אונז אלע האלטן די גאנצע משנה דא האלט קלאר, זאלסטו וויסן ס'איז דא א חיוב צו גיין מאכן סמיכה. דאס הייסט אונז האבן נישט קיין שאלה דא ביי אונזערע קרבן מוז איך בכלל מאכן סמיכה צו נישט, ס'איז טאקע דא אזא מחלוקת, אבער דא אלע תנאים האבן אנגענומען יא מען מוז מאכן אויף א שלמי חגיגה, דאס הייסט א שלמים וואס איז א חוב מוז איך גיין מאכן סמיכה, און פאר דעם לאמיר זאגן דאס געשעט ערגעץ אינמיטן חול המועד, האלט יעדער איינער מען מוז מאכן סמיכה. סאו נישט דאס איז דא די מחלוקת. און דאס וויל ער דא קלאר מאכן. וואס יא? קא משמע לן וויל ער זאגן דו ווילסט פארשטיין וואס איז די מחלוקת אין די משנה אויב אזוי אויב יעדער איינער האלט ס'איז דא א חיוב צו מאכן סמיכה אויב אזוי וואס איז די מחלוקת? ברענגסט מיר פינף תנאים, הייסט פינף sets פון תנאים, איינער זאגט יא מאך סמיכה איינער נישט מאך סמיכה, אויב די מחלוקת איז נישט דא צו ס'איז דא א חיוב בכלל צו מאכן סמיכה, נאר יעדער איינער האלט צו מאכן א סמיכה, וואס איז די מחלוקת? אויף דעם זאגט ער קא משמע לן בשבות הוא דפליגי. די מחלוקת דא איז אין א הלכות שבת'דיגע שאלה. דאס הייסט אזוי, אוודאי ס'איז דא א חיוב, נאר וואס, איך האב דא א פראבלעם לגבי יום טוב. און פון דעם באמת איז דא דא נאך א מחלוקת וואס מ'דארף דא אריינברענגען. ווען איך דארף, ווען דארף איך מאכן סמיכה? וואס איז די זמן פון מאכן סמיכה? און אויף דעם איז דא א עקסטער מחלוקת. דאס הייסט, להניח מ'האט שוין אנגענומען ס'איז דא א חיוב צו מאכן סמיכה, ווען איז אבער די חיוב צו מאכן סמיכה? און אויף דעם, דאס איז באמת די מחלוקת פון אונזערע משנה. די די תנאים וואס האבן געהאלטן מען דארף מאכן סמיכה, האבן זיי פארשטאנען, די חיוב פון מאכן סמיכה איז ממש תיכף ומיד פאר איך גיי מקריב זיין מיין קרבן. און פארדעם, אז איך קום אריין אין יום טוב, און איך האב א חיוב צו מאכן סמיכה, און די סמיכה דארף געשען ממש סמוך צו מקריב זיין, האב איך עס נישט געקענט מאכן נעכטן ערב יום טוב, און פאר דעם זאגן די חכמים, די די תנאים וואס האבן געהאלטן ס'איז דא א חיוב פון סמיכה, האבן זיי געהאלטן אז אין דעם פאל זאגן רבנן זאלסטו וויסן, דא זעמער אונז מתיר, היות ס'איז דא א חיוב צו מאכן סמיכה, היות דו האסט נישט געקענט נעכטן מאכן דעם סמיכה, זענען מיר מתיר זאלסטו וויסן, קענסטו גיין מאכן סמיכה אויף די בהמה, כאטשיג וואס באמת וואלט נארמאל וואלט עס געווען א דרבנן'דיגע איסור, דא זעמער מתיר דעם איסור און דו זאלסט טאקע יא גיין מאכן סמיכה. מה שאין כן די וואס האבן געהאלטן ניין מען מאכט נישט קיין סמיכה, האבן זיי געהאלטן די סמיכה מוז נישט געשען סמוך צום הקרבה, איך קען עס מאכן ערב שבת ערב יום טוב. נו אויב אזוי רבי דו קומסט יעצט מקריב זיין א שלמי חגיגה, דו ווילסט מאכן סמיכה, זאג איך דיר וואס האסטו געווארט אויף היינט, האסט געקענט נעכטן מאכן, אה האסט עס נעכטן נישט געמאכט, אויב אזוי לא לסמוך גיי נישט יעצט מאכן סמיכה אויף יום טוב. און דאס איז דא די מחלוקת, הייסט די מחלוקת איז א שבת'דיגע פראבלעם, נישט קיין הלכות סמיכה שאלה, און דאס קומט רבי יוחנן דא ארויסברענגען, לעולם אל תהא שבות קלה בעיניך, שהרי סמיכה אינה אלא משום שבות, די שאלה דא איז נאר א שבות שאלה, נישט קיין הלכות סמיכה שאלה, יעדער איינער האלט מען דארף מאכן סמיכה, נאר יעצט וואס איך האלט איך מוז מאכן סמיכה, ווען האב איך געדארפט מאכן סמיכה? איינער האלט איך האב געקענט נעכטן מאכן, אויב אזוי א מינוט זאגט ער, ס'איז א דרבנן'דיגע איסור, האסט געדארפט מאכן נעכטן, ביי ביי, יעצט קענסטו נישט מאכן קיין סמיכה, און די אנדערע האלטן ניין מ'דארף עס מאכן סמוך ממש צו די הקרבה, און אויב אזוי נעכטן האב איך גארנישט געקענט מאכן, אויב אזוי איז די רבנן מתיר, פיין האסט נעכטן נישט געהאט קיין ברירה, קענסט עס יעצט מאכן אויף יום טוב. אבער די שאלה איז דא אייביג א יום טוב'דיגע שאלה, מעג איך עס יעצט מאכן אדער נישט, האב איך עס געקענט נעכטן מאכן צו נישט? און דאס איז די חידוש דא וואס רבי יוחנן ברענגט ארויס. אמר רמי בר חמא, זאגט רמי בר חמא, שמע מינה, פון דעם וואס דו זאגסט מיר יעצט אז סמיכה איז א שבות, קען איך פארשטיין סמיכה בכל כוחו בעינן, אז די וועג וואס מען מאכט סמיכה איז בכל כוחו, דאס הייסט איך גיי צו מיין בהמה און בכל כוחו געב איך א קוועטש אראפ, און דאס איז די מצוה פון גיין מאכן סמיכה. זאגט אזוי, דאי לא סלקא דעתך, דאי סלקא דעתך לא בעינן בכל כוחו, ווייל אויב וואלסטו מיר געזאגט, סמיכה יא, איך לייג אויף מיין האנט אויפן קאפ פון די בהמה, אבער עס איז נישט בכל כוחו, אויב אזוי, מאי קעביד? וואס טוט ער? לסמוך זאל ער טאקע גיין מאכן סמיכה. דאס הייסט אזוי, די גאנצע איסור דרבנן איז דאך נאר צו מאכן סמיכה און זיך משתמש זיין ביי די בהמה. איז בשלמא איך לייג מיין גאנצע weight אויף דעם, מיין גאנצע כוחות גייט אויף דעם, בין איך זיך משתמש מיט די בהמה. אויב לייג איך פשוט מיין הענט ארויף אויף דעם אנע גארנישט, פיין וואס איז די גרויסע געשעפט? בין זיך נישט משתמש מיט די בהמה, איז לאז זיי מאכן סמיכה. דאס הייסט פון דעם וואס דו זאגסט מיר ניין סמיכה מאכן איז א פראבלעם, פארשטיי איך אה כ'מוז עס מאכן בכל כוחו, בין איך זיך משתמש מיט א בהמה, און דא איז שוין געווען די שאלה ווען האב איך עס געדארפט מאכן און פאר דעם קען איך עס יעצט מאכן צו נישט. פרעגט די גמרא דאס אמת אז סמיכה איז טאקע בכל כוחו? מיתיבי, אין פסוק שטייט דאך גאנץ אנהייב ויקרא דבר אל בני ישראל, צוויי פסוקים שפעטער שטייט וסמך ידו על ראש העולה, זעה איך פון דארטן, בני ישראל סומכין ואין בנות ישראל סומכות. ווער האט די חיוב צו מאכן, דאס נאר די מענער, בנות ישראל זיי דארפן נישט מאכן קיין סמיכה. רבי יוסי ורבי ישמעאל אומרים, זיי זאגן, ניין, בנות ישראל סומכות, זיי קענען אויך מאכן רשות, אז זיי ווילן קענען זיי עס מאכן. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, זאלסטו וויסן, ביסט גראדע אמת, וסח לי אבא אלעזר, אז פעם אחת היה לנו עגל של זבחי שלמים, אונז האבן געהאט א קרבן שלמים וואס מען האט מקריב געווען, והביאנו לעזרת נשים מ'האט עס אריינגעברענגט צו די עזרת נשים, ס'הייסט פאר די שער ניקנור דארט ווי די פרויען קענען נאך שטיין, וסמכו עליו נשים, די נשים האבן געמאכט דארטן סמיכה, לא מפני שסמיכה בנשים, נישט ווייל באמת מען דארף עס מאכן, אלא כדי לעשות נחת רוח לנשים, פשוט, זיי האבן געגעבן א גוטע feeling, זיי זענען מקריב א שלמים, זיי מאכן אויך סמיכה, נישט ווייל ס'דא א חיוב, נאר פשוט פאר זייער גוטע feeling האט מען אזוי דאס געטון. זאגט ער ואי סלקא דעתך סמיכה בכל כוחו בעינן, פרעג איך דיך איצט, אונז זעמיר דא געקומען זאגן, סמיכה, כל כ, די גאנצן כח דארף מען לייגן אויף די בהמה, פרעג איך דיר, אויב ס'איז אמת טאקע סמיכה בכל כוחו בעינן, משום נחת רוח דנשים. פשוט פון מאכן א גוטע feeling פאר די פרויען אויף דינען עבודה בקדשים, קען איך זיך יעצט גיין נוצן און מיט די בהמה? די בהמה איז דאך א חלק פון קדשים. דו האסט דאך געזאגט דבר בני ישראל די פרויען האבן נישט קיין חיוב. און דו זאגסט מיר איך מאך סמיכה בכל כוחו. קומט א פרוי און זי גייט יעצט מאכן סמיכה בכל כוחו, דאס הייסט זי נוצט זיך מיט א שטיקל א object פון הקדש. ווי קען זי דאס מאכן? לאז אפ שבת יום טוב לאז אפ, סתם א סמיכה א פרוי זאל עס מאכן דאך א פראבלעם. אז דו האסט א חיוב, פארשטיי איך קענסט עס מאכן. אז דו האסט נישט קיין חיוב ווייל דו ביסט א פרוי, מהיכי תיתי זאל זי טון אזא סארט זאך? אלא לאו שמע מינה, מוז דאך זיין אז ניין, לא בעינן בכל כוחו. די פרויען זענען נישט געקומען זיך משתמש זיין ווייל זיי האבן נישט געמאכט בכל כוחו, זיי האבן פשוט ארויפגעלייגט די האנט, ווייל אזוי מאכט מען סמיכה נאר מיט די האנט אויף דעם. און אויב אזוי פרעג איך דיך, דו האסט מיר פריער געזאגט סמיכה מאך איך בכל כוחו, לכאו' פון דא איז משמע די גאנצע סמיכה מאך איך נאר, יא מען לייגט די האנט ארויף, זאלן זיך גוט פילן, אבער ווייטער נישט מען לייגט די גאנצע weight אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא ניין לעולם אימא לך בעינן בכל כוחו, איז אמת זאלסטו וויסן ניין, סמיכה דארף איך מאכן בכל כוחו. דאמרינן להו איי די פרויען זיי קומען מאכן דא סמיכה בכל כוחם, זענען זיי דאך משתמש, זיי זענען דאך נישט מחיוב צו מאכן סמיכה, ווי קען די פרוי גיין מאכן סמיכה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאמרינן להו, מ'האט געזאגט פאר די פרויען אפקו ידייכו, לייגטס פשוט ארויף ענקער האנט, מען האט נישט געזאגט גיי שלעפ מען געב א קוועטש אראפ בכל כוחו, ווייל דאס וואלט טאקע געווען א פראבלעם ביי זיי, זיי האבן דאך נישט קיין חיוב צו מאכן סמיכה, זיי זענען זיך משתמש בהקדש, אוודאי וואלט עס געווען א פראבלעם, האט מען זיי געזאגט אה, ענק קענען פשוט ארויפלייגן די הענט אויף דעם, און מיט דעם האט מען זיי געגעבן א גוטע feeling. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי, אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, ער האט דא געזאגט לא מפני שסמיכה בנשים, דאס הייסט די לשון דא, די שמועס וואס זיי האבן דא געהאט צוזאמען, יוסי, רבי יוסי מיט רבי ישמעאל, כאילו ער זאגט אים, לא ש לא מפני שסמיכה בנשים. פרעגט די גמרא וואס עפעס, וואס דארף ער זאגן אז נישט ווייל זיי האבן עפעס א חיוב, פרעגט די גמרא בכלל, תיפוק ליה וואלט מען געזאגט דאינה לסמיכה, כלל זיי זענען בכלל נישט מחיוב, און זיי האבן גארנישט געטון דא. וואס די לשון וואס ער זאגט כאילו ס'וואלט יא עפעס געווען, נאר וואס זיי האבן נישט קיין חיוב, פיין האט מען עס אזוי געטון, אבער כאילו זיי האבן געמאכט דעם ריכטיגע וועג, נישט ווייל זיי האבן א חיוב נאר זיי האבן געטון, באמת זיי האבן גארנישט געטון. אמר רבי אמי, פאר דעם זאגט רבי אמי, ניין, ביסט גערעכט טאקע, חדא ועוד קאמר, חדא דליתא לסמיכה כלל, ניין ניין ניין, וואס ער מיינט צו זאגן איז טאקע אזוי ווי דו האסט באמת לכאורה פארשטאנען, זאלסטו וויסן, חדא דליתא לסמיכה כלל, באמת איז די פרוי בכלל נישט קיין חיוב צו מאכן סמיכה, דבר לבני ישראל, נישט צו די נאר די מענער נישט די פרויען, און פאר דעם זי קען נישט מאכן קיין סמיכה בכל כוחה טאר זי בכלל נישט מאכן, ועוד זאלסטו וויסן יא זי האט טאקע נאר ארויפגעלייגט די האנט כדי לעשות נחת רוח לנשים, און פאר דעם האבן זיי באמת טאקע אלע פארשטאנען, א נארמאלע סמיכה דארף איך מאכן בכל כח מיטן גאנצן כח, די פרויען האבן געזאגט אה ענק זענען בכלל נישט מחיוב, און פאר דעם ענק טארן אפילו נישט מאכן בכל כוחם, און טאקע זאלסטו וויסן זיי האבן בכלל נישט קיין חיוב. אה וואס? פשוט מ'האט זיי געזאגט וועסטו ארויף לייגן די האנט פשוט ארויף צו געבן א גוטע feeling, אבער נישט אז דאס איז בכלל א סמיכה, ס'איז גארנישט, און סתם געבן א גוטע feeling האט מען זיי דאס געלאזט טון. אמר רב פפא זאגט רב פפא שמע מינה, פון דעם וואס איך זע אז די גאנצע סמיכה איז באמת א שבות, קען איך לערנען פון דעם אז צדדין אסורין. סאיז דא באמת א קלער, לאמיר זאגן איך קען זיך נישט משתמש זיין מיט א בהמה, איז נארמאל איך לייג ארויף א פעקל אויף א בהמה, וואלט איך עס געלייגט אויפן רוקן פון די בהמה און אזוי גייט מען. ווען איך זאל נוצן א פלאץ וואס איז נישט די נארמאלע פלאץ ווי צו גיין לייגן א פעקל אויפן בהמה, איז דא א קלער דאס מותר דאס אסור. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן, לכאו' פון דא וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן, סמיכה איז א פראבלעם, ס'איז א פראבלעם פון א שבות, לכאו' קען איך לערנען פון דעם אז צדדין אסורין, אפילו דו מאכסט משתמש מיט א בהמה נישט אויפן נארמאלע פלאץ איז דאס ווייטער אסור. פארוואס דאי סלקא דעתך צדדים מותרין, אויב וועסטו זאגן אז צדדים זענען מותר, אויב אזוי לסמוך לצדדין. ווען איך גיי זיך נוצן, איך גיי מאכן סמיכה, נוץ איך דאך נישט די back פון די בהמה, איך נוץ נאר דעם קאפ. און אויב אזוי די קאפ איז דאך די צדדים, דאס איז נישט קיין פלאץ וואס איך לייג ארויף א פעקל, נארמאל וואלט איך נישט גענוצט דארטן די בהמה. און אויב אזוי, לכאו' וואלט געדארפט זיין מותר. די פאקט איז זאגסט מיר ניין, זאלסטו וויסן סמיכה איז א פראבלעם, ס'איז א שבות, מיינט דאס אז צדדים לכאורה איז אסור. און אויב אזוי וואלט איך געדארפט זאגן, אלא לאו שמע מינה, צדדין אסורין וואלט איך געדארפט לערנען פון דארטן אז צדדים זענען אסור. און וויבאלד צדדים איז אסור, זאגט דער רבי, דו ווילסט מאכן סמיכה? יא, אבער איך מאך נישט אויף א נארמאלע פלאץ. יא, ס'גייט נישט אן ווי דו מאכסט די סמיכה. ס'איז צדדין, אבער צדדים זענען אסור. וועט די גמרא זאגן, האב איך דאך א ראיה צו דעם צד. רב אשי אמר זאגט רב אשי ניין אפילו תימא צדדים מותרין, אין אמת'ן קען איך זאגן זאלסטו וויסן צדדים זענען מותר, כל דבהדי גבה כגבה דמי, יעדע זאך וואס איז אויף די הויכקייט פונעם רוקן, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט צדדים, און פון דעם וועסטו וויסן, די בהמה, די קאפ איז באמת די זעלבע level ווי די רוקן. און פאר דעם קומט דאך אויס אז ווען איך נוץ זיך מיטן קאפ, נוץ איך זיך אזוי ווי די רוקן, איז דאס בכלל נישט קיין צדדים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, סמיכה איז טאקע אזא פראבלעם, ווייל זיך נוץ איך מיט די actual בהמה, נישט קיין צדדים, איך נוץ זיך מיט די actual בהמה. ווילסטו ברענגן פון דא א ראיה צדדים איז מותר צו נישט? וואס די ראיה? מען רעדט דא נישט פון צדדים, מען רעדט פון עיקר בהמה. האסט א שאלה צו אדם איז מותר? פיין דאס איז די מחלוקת דארטן. אבער לגבי סמיכה פון דא קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן צו צדדים איז מותר צו אסור, צו וועלכע צד, פון דא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון סמיכה.